samantaro istirahat lu. Ha, tagak anggak sabulan ko lu. Bisuak kalau lah mulai proyek liak, ha, jago. Ha, jalan ang liak. Eh, banyak proyek ka mananti ang, nak jalan baru. Telepon. Urang baru ah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko CV Arya Guna Company. Apa? Wah, iyo, Pak Ji. Tapek bana. Ambo rencana ka marental ekskavator mini, yang gadang jadi jo, yang mini jadi jo, Pak. Ai, kok di ambo tu ado kaduo, Pak Ji. Cuman tu manuruik apo se lah, ba namo pemakaian Pak Ji. Ha, tu. Iyo, rencana ambo ka mambuka lahan agak 500 hektar, Bos. Untuak bakabun kah? Iyo, rencana iyo untuak kabun bana. Iyo pemakaiannyo ndak untuak di Solok doh, apa, Bos, untuak di lua mah. Oh, Solok mah. Ndak di Solok doh? Oh, ndak, rencana aku untuak di daerah ilia, Bos. Jadi, ambo ka mamasan kok lai bisa agak ampek atau limo lah. Oh, jadi, Pak Ji, ya tu, apo nan ndak baa dah. Yo, kalau untuak lahan salaweh itu tu, iyo agak lamo, agak duo, Pak Ji, ya. Iyo kan, jadi, bilo, kan Bos di lokasi taruih kan? Ambo iyo kini sadang di lokasi, cuman alat sadang jalan sado, Pak Ji. Cuman, ba namo tu, manunggu Pak Ji agak 10 hari. Wah, dalam 10 hari paliang lambek lah. Ko proyek ko hampir salasai lah. Ha, tu. Jadi, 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 Bos. Jadi, model itu aja, Bos. Mungkin ambo turuik se lah ka kantua labiah rancak bana nak, Bos. Jadi, sakali aja, Bos. Kalau itu, sagan awak nak baa doh, Pak Ji. Si Rama lai masih di kantua tu, Pak Ji. Turuik se ambo ka Simpang Rumbio. Ko telepon sinan. Kek Masakik, ha. Masakik M Nasir. Jadi, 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 Bos. Di komplek PLN tu ya, Bos, ya? Ayo, lakang tu bana, tahu, Pak Ji, ha? Iyo, rumah tu sanak ambo banyak di situ. Iyo, iyo. Iyo. Jadi, jalan ambo langsung, Bos. Jadi, jadi, jadi. Jadi, jadi. Iyo. Alah, assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Wek. Oh, no, Wek. Iko ang tolong apak ko marambah tu, ya. Ih, jan gaduah jo deh main. Ayo ndak barubah ang deh, Wek. Tu main anak-anak itu, Duna. Ih, anu salah, eh. Badasu deh dapek anak takang lai kah. Ang tolong deh mangali ko, pi ang nak mambuek apo di siko ah? Kan ditolong. Bilo ka sudah di deh, ndak ang tolong deh, kok pai main-main sang kamari. Pek lah ang rambah-rambah tu, gia, ang kaki apo kukiang, gia. Yo di itu tu mah ka taloknyo doh, Mek. Kau. Andeh. Sia ko? Halo. Langsung sinjau lai. Iyo den pandang panjang lalu lai, dak isa, kin doh, dak kaja lai doh. Lansir se lah doh. Jalan ambiak matan dah, ado salah tu ko den, banyak lah matan den, ah. Yo, lah deh. Lah. Weh, weh, sudah. Oi, sudah. Tacaca bemper, eh. Ko lah kamarobin, kamandompol, urang kuliah, ha. Ageh lah. Sangkuik tu, Den. Sangkuik tu, Den. Telepon. Mas, ka patur sadekat siko ko. Weh, tolong, tolong, Mek, Mek. Ambo iko, ambo iko, ah. Pelah, tolong, tolong, sangkuik niang, ah. Labuah tu. Di mana mobilnya, Pak? Aku mendorong aja lah ke depan tu. Cepat-cepat lah. Ayo, ayo. Ah, terus. Terus. Ayo. Eh, Banyak juga kegunaan naik sepeda motor ini ya. Iya. Eh, iya kamu. Ayo, Neng. Aduh, jatuh. Jatuh ya? Jangan kamu muat sampai samo samut-samutnyo tu, jangan. Iya, iya, ini, ini masuk lagi, masuk. Oke. Oh, tit, tit. Oh. Ado bongango den kok juang babau. Tapi lah, main baliak ah. Main tidak lah. Andih. Ha, lah tapari pinggang ah. Yo baa ka indak, diang lah bara umua diang kah. Ang kini ka buek a sabananyo, Om? Baa ciek ang? Eh, Om ka buek a, Om? Den ka buek pondasi. Ah, tu. Tu bakali dang lu tu buek pondasi, yo. Jo pangkua, Om, ka mambuek pondasi. Tu juo lai ko ndak jo pangkua, cubo lah ang pikia ciek. Lah taun bara kini ko jo pangkua, Om, ka mambuek pondasi, ah. Ah, jan lah iyo lah cucu suik dinyo. Tu sorang se, Om, ka manggali ko. Kini den nan sorang nyo, biaso dek ang. Dek ji sibuk kini anggota den bi karajo lu. Rami bener ya, ntar lah. Gak 30 urang. Ndai. Pila sudah inyo gak dua, gak pakan ko dek ang, dek ang. Atu tapikia dek den lah. Itu, kok itu ka Om kaji-kaji, ndak ka sudah doh. Weh, caliak lah kini. Om di CV Om Kalek, Om Arya Guna Company. Om Kalek lah punyo eskavator kini, alah masih kawik tu ah. Iyo, iyo, Pak. Masin dakah masin main anak den, masin noek tu ah. Iyo. Ndak po ari sudah dinyo. Eh, ndak tabayia tu di den yang maha ni, ah. Eh, ni yang ketek nyo. Ado nan kacik iyo. Aduh lah. Pak. Ha. Eh, Om ya? Ha. Cak jaleh lah ngecek. 30 urang tadi nan ka satu iko manggali ko. Biaso 30 urang dah, nah, tu lah sapakan labiah lah nyo sudah. Lah sapakan labiah. Nasi eh. Rokok eh. Lah tu iyo bagiah tu dia. Kopi, roti. Ah, iyolah babaliak nah. Ah, lah ka jaleh tu nah. Nan karajo lun tantu ka sudah, ndak tu? Ndak, Om? Yo sudah lah, sudah. Cuma agak lambek. Cuaca kini gak ujan, ujan ari baranti lo lu. Bek wak karajo dak batarpal dah. Tu iyo baranti dah nyo ujan ari. Ah, bilo ka sudah eh. Pi kok iko, ujan ari patu, ujan badai angin ribut ari. Nyo kali sadoe nah. Iyo ndak. Ndak. Kadang lai paguno jo utak ang, Pak, den. Utak den paguno, utak anak apak ndak doh. Eh. Ah, iyo anak den iyo samo jo badannyo pangana. Ah, tu ah, tu si kecek tadi. Iyo, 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 dah. Dah tapikia den nah. Ah, baa kok kayu ko ikin se wak ko. Ndak ado nan kareh dek masin tu doh tu. Yo, Pak, apo dah, Pak? Macam eskalator situ, Pak. Yo, beko main-main lah, apo tu, den salang, den rental tu beko. Den nak ka main-main? Indak, den cari eskalator di situ. Ah, deh, deh. Ang tan yang kini. Lah, jo, lah, jo. Eh, Om Kalek. Eh, Om Kalek. Capek lah. Ang tingga lah, ga. Eh, capek lah. Dari mano, Son? Indak, Bang. Hah? Sari elok. Nah, elok, nah. Yo. Kalau dari basi, dak ado nan kareh dah. Dak ado nan kareh dah, nah. Dak. Ah, itu. Ko lah bara jam karajo dia, kah? 2 jam. 2 jam? Sapanjang ko sudah dia? Yo. Apo yo kancang lah, ka apo kah? Ko Pak Haji ko dah indak cayo jo ka den, masin ko rancak mah den. Ari apo ka apo nah, Jan, ari minggu bisuak mungkin dia dijunjuang proyek lah. Oh, bolat ka, Bang? Yo, bracket, bracket dipakai tu eskavator mini ampek buah. Oh, jadi, Bang. Ka kecek ka sapo deh, ka Nanda ke, Wanda? Ah, jadi, Bang. Deh. Kau istirahat, istirahat lalu. Kau ngopi indak? Alah, Bang. Deh, lalu ya? Alah. Alah. Ha. Ayo, Bang. Hasan. Ayo, Bang. Kalau panjang sudah dia. Oh, nan taketuk-ketuk tu. Ang nyo masin. Iyo. Bara ciek? Ndak jua lah. Tapi ya, ciek. Idin tu udah, memang bisa dipakai. Ndak bajua tu, Jin. Ko apak rental. Den manyabuik tadi adoh. Bang Kalek adoh nah, den. Oh, tu iyo. Adoh. Ko nan ciek tu, anyo, bara buah dah, dah, dah. Masih banyak. Banyak. Oh, di ndak barental? Barental, Pak. Tadi baa caro? Itu sesuai kegunaan, eh. Ha, nan ka di pon. Oh, den ka manggali apo, Jang? Panggalian namo tu pondasi. Oh, galian pondasi. Iyo, panjang nah. Galian pondasi ni, iko masih ni kah? Ko untuak macam-macam apo nan kareh-kareh mah. Kalau nan untuak pondasi tu, Pak, pakai eskavator mini ko ah. Ah, iyo nan dakek tu, kecek den nan pakai cangkuak-cangkuak tu ah. Iyo. Yo, kalau ituang-ituangnyo kini, Pak, ah. Kan ambo lah bara kali mangecek ka urang tu dah. Manang pakai eskavator mini ko. Iyo, dek itu deh mangko den cari ang kamari, dek mapon itu tu. Ah, di kantin sajo ngecek. Ah, ndak rancak bana nah. Sabab den banyak nan ka den apon ang mah. Lah kantin dakek sakonyo. Ah, den ndak salah deh. Paham juo. Ha, rancak nah, nah. Bisa den ngopi nah, ang. Mangopi, minum limun, sudah ambo ado lah. Ah, sajak tadi lah ambo deh. Pak, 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 foto den cek, foto den cek. Ah, fotonyo masih tagak masin tu anak tu. Fotonyo ni masin. Ah, tu ah, bagaya lah, ang. Ah. Ah, tu ah. Ini namo anak-anak ni cantik. Deh, ah, den antah dia mancaliaknyo, Jang. Ha. Lah, ha. Ha. Terima kasih, Pak. Lah, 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 pek lah. Urusannyo banyak mah. Bali lah banyak ni, Pak. Deh, deh, deh. Ah, iko, iko tu. Iko entah. Iyo, ciko, Pak. Eh, Om. Iyo, iyo. Om. Den. Eh, ndak mangarati den mancaliaknyo. Aduh. Manga den kamari nyo bawo kah? Ah, wah. Oke, den. Kalau awak masuak daerah proyek ko, ha, duit keselamatan, jempok kapalo kacik tu, ukur batu. Weh, rancak lah, Pak. Boleh rancak ah. Yang pakai sajo lah itu. Pakai. Ha. Ni nak kadang ni, Pak. Ha, mari. Ayo iko kecek den. Kan bisa mangaruik-ngaruik dang deh. Ih, rancak lai. Wah, kalau untuak manggali pondasi, ya, salasai dia. Ah, mambuek tapak gajah salasai dia. Iyo, untuak mambuek tapak gajah guno di den, untuak mambuek pondasi. Ah, tu kok den bawo ang kamari. Ah, buliah jaleh. Ah, bara ciek? Tapi dak den jua dah. Yo, tapi den ka mamakai iko tu baa caro, Diang? Sistemnyo ko barental. Ayo itu. Ha. Kok jo urang kan talok dek ko sabana kah? Itu iyo. Ah, cuman kalau dibandiang jo pakai masin, ko rancak awak pakai masin, Mak. Ha lah. Jauah beda, Yang. Banyak untuangnyo, bukan jauah beda, untuangnyo banyak. Ko sabanta dia nya. Ha, itulah. Karajo-karajo 3 bulan lah, sapakan di iko kah? Adeh, anan ka iko salah. Nyo nan kini ka manga sana tu? Ka mambuek pondasi nan jaleh bana lu. Sabab den banyak lah nan ka den olah dang lai nah. Ka manggali bisuak gai, ka mandatang bukik gai. Lahan nan dakek perumahan apo tu? Ndak tahu ang sia den dah. Iyo lai tahu den nah. Ah, tu bukik den nan tu ah. Ah, tu kan panjang ka mambuek pondasi, ah, rancak di iko pado jurang pakai. Ah, itu kok den cari ang kamari. Ah, aku ang bola den ka Solok aku ah. Ah, ka kantua suak tu. Pi ka kantua kecek anek lah, langsung dia lah den pakai leng ku ah. Yo rancak den cari buliah nampak. Ah, beko jan maraso takanai di den. Ayo nah. Nan kami ko manyadiakan alat ko untuak mambantu masyarakat. Alah. Pi jan mah, tang ka den nah. Indak ko arago-arago dunsanak. Ah, tu ah. Kan jaleh deh. Eh, bawa pulang, Pak. Bawa pulang, eh. Ndak nan iko den bawo den noek. Tu? Nan ciek lai ko pi karajo siko ah. Adek, dek, dek, lah, barang lah. Ni nan taragak nan iko diang. Tapi kok paralu boko nan barikek-barikek tadi? Ado kan ado nampak tadi ni. Iyo, nan mantak-mantak tadi tu ah. Ah, iyo. Tu iyo lah nah. Ah, iko di dalam kantua lah. Ah, deh. Iko yang asli ko. Lamo lah kantua nah. Ko kanggiang, Deng. Oh, indak, dah siko liak. Bako kok tibo lah Pak Wali ko. Oh, iyo, ya. Pak Wali lo nak masan aja lo mah. Ko, Om. Ha. Urang PU ado lah patang masan. Oh, banyak, alhamdulillah lah kini lah. Mari lah, lai. Lang, lai. Cu. Mau ko nak. Ya, siko sajo, lai. Hah? Woi. Aha. Justru tadi nak duo iko ko untuak kasiak, untuak batu ko mah. Ndak bacapuak kali deh. Deh, ayo lah nanti, ya, mah kamari ha. Eh, Yo ang ndak mangecek ka den. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Bukan yang pakai ko, Bak. Ah, iyolah. Ni, ah. Ndak bisa agak bagageh kancang ambo tu agak saketek. Hah? Ndak siko lah duduak ja deh mijak gas ang tu ah. Oh, ndak bisa. Kalau kancang awak ambo tu, tantak nak urang, ndak urang mantak awak. Ah, masalah lah bako. Iyo ang caliak lah. Ren kan ado ren tu. Ini nan paralu awak sampai. Oh, urang tibo awak sampai. Iyo. Ang sabagai panumpang, di ateh oto ko rancak aniang. Den bali oto ang ndak? Ndak masalah bali itu deh. Naiak ang pesawat tu, lai bisa ang ngicen ka pilot tu. Lambek, lambek saketek je. Oh, lai bisa. Ndak bisa dah. Ah, itu. Excavator mining melayani galian pipa dan breaker. Breaker. Galian pondasi gedung dan perumahan. Pembukaan jalan baru dan irigasi. Pembukaan lahan baru perkebunan. Ah, ko samo jo nan di pasa tadi mah. Iyo, nan takeko. Ha. Di dalam, Pak. Oh, di dalam? Iyo. Di dalam, dalam, ah. Masuak dalam. Indak tadi nanti lai. Eh, alah, den. Kan lain nan takah itu. Nan digambar tu ah, masinnyo. Iyo. Ah, tu masin tu, tu. Nan di pasa awak cari tadi. Ah, iyo nan takah itu. Ah, tu ah. Iyo, sampai ka manggali pondasi yang gadang mah. Iyo. Ha. Tu den bisuak ado rancana ciek lai mah. Ha. Ah, nan rekek tu ciek ah. Rekek tu ah bunuh deh. Nyo ka manga tu? Ka mancuan-cuan dindiang. Tu breaker namo tu nah. Ah, iyo tu breaker. Ah, tu nan awak caliak di apo tadi? Nan di jalan tadi. Sadang manggali pipa untuak apo mah? Manggali pipa tadi. Nan mancuan jalan tadi. Ah, tu breaker tu nah. Dah salasai dia. Ah, iyo, sampai den tu bangunan den ka diruntuhan. Ah, kalau urang maruntuhan tu bayo karajo dah. Keamanannyo tu ah. Ah, tu ah, malantiang-lantiang batu. Ah, tu ah. Ah. Nampak? Kok mode tadi, breaker tadi kan lamak karajo. Iyo. Kok surang bara ka talok tanago. Ha. Ah, jadi kini itu se lalu. Nan itu tu ah, nan apo tu, iyolah suak nah. Kapal mini tadi, ya, Pak, ya? Ah, nan pangaruak-pangaruak tu ah. Ya. Ah. Bara deh. Caro aponyo? Oh, bako untuak biaya administrasi, bako si lamo bako mato bako nah. Oh, gitu. Wah, ndak ado apo-apo dah. Oh, kalau urusan kini ko, beko untuak apo ko, den telepon lamo bako. Ah, den suruah nyo menghubungi. Ah, kan jaleh dia. Ah, ya. Ah, den ndak pakai sopir den lah. Masin sen? Masin sen. Eh, pandai bawa tu. Mungkin ndak ka pandai, kan urang biak nak. Kok lai urang biak pandai den bawa nah. Basopir ndak basopir, harago samo. Samo? Samo. Ha, ma rancak? Ah, ndak jan basopir lai. Basopir ndak basopir, harago samo, ndak ado kurang-kurang. Rancak lah pakai sopir sakali. Rancak, sopir sajo lah. Iyo. Ah, iyo. Sopir sajo lah. Iyo. Manambah karajo den lah, nah. Manambah karajo. Bako ndak namuah iduik, bako tapaso batundo. Ah. Jadi namuah talok nundo masin. Ndak talok den nundo. Bocor ban talok mampa bako. Ndak talok den. Ah, tu. Ah, deh, deh. Itulah apo nah. Jadi apo beko wak main serampes lah. Iyo. Ah. Deh, deh. Lah jaleh nah. Alah, takana di den ciek, Jang. Ha, hai deh. Den balah-balah den kan ado disangko ni, Jang, deh. Yo. Patang ko dulu masin ni, ni ciek nampak di den nah. Di ma? Di daerah-daerah ka lapeh-lapeh Sungai Lasi kini nah, lapeh Muaro Kalaban nah. Sinjong. Sinjong. Ado masin sia deh. Samo merek, samo bana jitu bantuak nampak den nah. Kalau di den nah, ha, den kan nak sepe Arya Guna Company kah? Iyo. Ha, ka ma sen. Ha, untuak di ma sen. Nah, ha, untuak disangka, ha, paralu urang disangka, babok. Bisa. Ha, nyo renta urang ka Bukittinggi, jadi. Direnta urang ka Padang, jadi. Kan oto je ka mambawo bako tu. Oh, jadi ndak di siko sen deh? Ndak, untuak Solok sen deh, Zul. Oh, berarti lah jauah jangko masin ang, eh? Alah ka Pariaman. Ha. Ha. Ka Pasisi. Ha. Sampai ka sinan. Padang kalau buek sikapiang urang mananyoan. Ha, tu sadang barundiang je baru. Jalan nyetuan je mamak eh baru cinyo. Andeh, iyo lah, tu lah murah saki nan, Jang. Simpang Ampek ado lah nah. Iyo, iyo, sabab den balah den ado sangka mungkin ka babawo kin bisuak kok lai bisa. Pokoknyo harago dibantu, cocok. Ha. Kito bantu ka sinan, sanak-sanak kito. Ah, iyo kan lah jaleh dah. Ha, dan itu nan paralu di den nyo tu ah. Beko jan lain dah yang amponyo ya. Indak, Zul, ko nak disolok sen dek kah? Oke, tu yang tarang lah ka den jak tadi, den pi ndak jaleh tu. Bisa untuak malu. Palo dangku maleh dah. Tu lah. Palo kawan-kawan muko na kawan-kawan alumni, ko nak taragak, Eh, bakok kawan-kawan ni lah di ma nagari ado, batanyo-tanyo ko kan bisa lah den magiah tahu diang deh. CV Arya Guna. Ah, Guna Company. Company. Ya, ya. Alah, ya takana den cek lah ya. Ah, iyolah. Ndak ngah basoi-basoi den aia ke kok goreng ke kok a ke yang bawa motor kariang senden. Eh, Rama nak siko dia. Rama tadi ka kantua, nyo pai mak adu mamprin. Kantua den cek lai. Adu mamprin. Di iya tu takana. Ha, aku dah ado cek ah. Ka inyak ang bau den nan aia goreng nak tambah ason. Ha, aku dah ado goreng balabiah patang. Eh, iyolah yang nak panyampo san. Iyo, paduak daging ka kuciang. Ah, bisuak duit kuciang kah? Bisuak duit kuciang, ya. Ah, iyolah duit den san kini lu. Patang. Hari a nyo bari. Kini hari ni kah? Kini hari akiak ah. Ah, hari akiak, hari Lasa patang nyo bari lamo. Ni lai dari lai, ya? Lai dari lai. Hai. Alah. Salasa patang baling. Ah, kini hari Minggu, lah bara hari. Eh, ndak jaleh tu dia dah. Oh, ko untuak pangaruik tu ndak? Yo. Ha, ni nampak dang giginyo. Ai. Ha, bara gigi dang ni yo? Tu tigo gigi tu nah. Sakik matuang ambo nah. Matuang sakik matuang den. Matuang sakik ampek tu nah. Kama ka payang lek kutigo mah, tulang etong. Ya Allah, ya Tuhan. Panjul, Panjul. Dikicen nan cadiak ang bodoh. Kamareh den kang. Kutigo mah lek. Andak jang tagang lah urek marih ang manarang ka den lai. Ang caliak dakek-dakek. Ang paratian bana, ang inok manong. Dakek ni mamparatian dek ang mah. Ah, ang piciang matuang sabalah. Ampek! Ampek! Yo ampek, Alek! Kan ampek.